Oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Sige daw, Kumusta kita? Ayos man kita ngunya na po. Ayos man po ang sa tuya na merindalan. Uy, sabi kan Google, ibabanda mga tugang ang political ad. Ako sa iling ko, bako lang sa Google. Ano pagbasa pa lang kayo? Sabi ka diba Google? Sa iba Google. Kaya baga sunga niya, noodles. Sabi kang dadangog ko, noodles. Pagabot kan ngaya, yaw na nga sa tricycle. Sabi man, apod na nga ki tricycle, noy. Sabi man so, anong yan title kang kanta? Iba ko ngaya ko, anong title kang kanta? Ngaya, basketball. Basket bill. Kumusta po? Maray na hapon, Pilipinas. Damerian. Mga ray na hapon, sa Indogabo. Mga birthday celebrators natin, good afternoon. May mga iba pang mga dapat gibohon. Mga dapat nagibohon nga ng hapon di sa ato na programa, maray na hapon sa inyo ngamin. Ang sa tuya tabi, mga tugang na tataramon. Okay man ang sa kuya. Doon ako yung nagkintab yun. Okay man ako, ano? Kaya ako nakabugtak foundation. Okay naman, ano eh? Okay naman. Kaya ako nagbugtak foundation. Di naglaog sa makeup artist ko. Sa may kwanda siya, sabi kan sa makeup artist ko nga niya, sir, nga niya ako ano, bi? May date nga niya ako, sir. Nga ako, good luck. Ako nga si 100. O bueno, asa tuya tabing mahiwagang tanong. Ganyan na hapon. Ang sa tuyang mahiwagang tanong. Ang tanong. Hatod po sa indo mga tugang ni Ronald Baldo. Ha? Hatod tabi sa indo ni Ronald Baldo. Ang sa tuyang tataramon, mga tugang lubas. Para man lubas yun. Masira may pambugtak sa uyang baga na bitis kang urig. Ano nga po kaya? So, paa kang urig. Masira may lubas. Ano mga tugang ko sabihon kang lubas? Ang lubas, saro tabing klase nin kahoy. Yeah. Sarong klase, mga tugang nin kahoy, na igwapo nin mga saradit, asin haralaba na dahon, asin maalsum ang dahon kaini. Ani ba kaini jo, nagbubunga ni baday? Samuya kay to, ang igwa kang kikahoy ng ang ngaron, batuan. Masiramon ipagbugtak mga tugang sa dahon sa linutong manok. Inilatabi mga tugang, masiram ipagluto ko sa mga pagkaon ng mga sirakan pampano, sugar cane which have many days that are caught and become sour. Inda kung mga may nagdadangog tabi dyan na tao, mga tugang na magluto, gamit mga tugang gamit tabi mga tugang ang dahon kang lubas. Okay? Sini po sarong klase ng kahoy, mga tugang na maalsum. Sarong klase tabi na kahoy na maalsum, mga tugang na pwede niya to na magamit bilang na pwede niya to magamit mga tugang sa pagpasiram nin pagkaon. Iyan tabi ang sa tung tataramon, mga tugang ngunya na hapon,
lubas. Sarong klase po mga tugang nin kahoy. Mga tataramon. Aram mo daw ang gustong sabihon? Sige, o bueno, bago po mga tugang sa mahiwagang tanog, tay pinangako ta kaswapon ini na pupo ng tatulos mga tugang kiatab, tangani na ano yan ha, tangani po na mahulaan ta, lubas pang paalsom sa panira, tama, pampaalsom po sa panira. Okay, o bueno, mga tugang, i-acknowledge ta muna sa wish ko regalo mo, ano, kasuhapon June, may nagduduman sa arong na, may nagduman sa harong, kasuhapon na mga udto gayo dito. Nagtutok-tok. Babayi John, may burbit-bit na aki, may kabit-kabit na aki. Siguro mga mga aki niya, mga less than 5 years old guy. Pasalay pa nga, kabit-kabit niya, tok-tok siya sa gate. Pigsirip ko. Ang nga ko, ano po, yun nga po si Kuya Henry Maceda. Ay, natangan niya po ko po ito. O nga ya po so aki ko, kay riba ko. Ay, nakikig ako yung kan introduction niya John. Ha? O nga ya po so aki ko. O nga ya po so aki ko, kay riba ko. Na, ano nga niya ko po? Pwede po ngayon ini ngayon na ma-intra ko ngayon sa wish ko regalo mo. Ay, sus ko yun, nairakon ako. Bata, nga niya ko, tapos na, ano nga niya ko, ang wish kan aki mo? Gusto niya ngayon po ngayon magbakal ki hotdog. Adi, uning nga niya ko, dapat kay miss, nga niya ko manggura ng hotdog. Mga 150 nga, iguana. Tinawag ko, sabi ko, uning nga niya ko, anong nga niya ko, nunoy, ang nini ang gusto mo? Kang hinapot ko sa aki, yun ang sibagsa ko, ngayon fried chicken po. Sa libatana. Suy na, hotdog, suy na, so aki, fried chicken ang gusto. O, di nga niya ko, uni. Galing nga niya ako na makakaong kaki fried chicken. Uning nga niya ako 150. Pag-agi mo nga niya ako dyan sa Alba, umapit ka sa, dyan ka nga niya ako sa McDo. Diba? O dyan ka nga niya ako sa McDo. Bako McDo so advertisement talig di? McDo baga o ya. Umapit ka nga niya ako sa McDo. Mabakal ka nga niya ako ki chicken with rice. Yes. Diyan na. O, ngunyan. Natapig istorya ka po ito. Ano ba kaya? Garo dahil malagdadarangog yung kimaray. Ano? Close na po mga tugang so ano yan, so close na po so pag kuami mga tugang ki ano yan, ki mga sponsors sa wish ko regalo mo. Dahil na po kakayaho na madagdagan pa ta, ma-distribute pa po kami kayan. Pero kung halimbawa po kamo may gusto patabi na ano yan na uni pala, may mga ano yan, may mga demi pa nagkakakurua, mga tugang na mga hararayo pala sa mga donors. Demi na po nagkakuruntak. Ano, baka po gusto pa din na mag-donate. Open pa po ang donations, mga tugang para po sa wish ko, regalo mo. So acknowledge kong una po, ang satuya tabi ng mga donors, ngunyan tabing hapon nagdi po sa satuya na programa. Okay? Primero, salamaton tabi kay Madam Ani Alaba, Inner Wheel Club of Legazpi, good for 20. Anonymous of Australia, good for 10 children. Anonymous, tabi, lawyer, 10 children. Anonymous sa Vicente D, duwang aki. Anonymous kay Madam Ami, mga ngaranan ko. Dua na aki. Si Dr. Jeremy Cruz, si Dr. Albendian Buda, si Dr. Malet. Tagturulo po sinda, mga tugang na aki. Okay? Si punong barangay Glinaparam ng Palanog, 20 aki, Kapitan Amino Sidal, tabi, igwaki, 4 na aki. Buda si Amigong Bert Nunez, 3 aki man. Si Kapitana Yulike, 20 aki, Anonymous kang DNR, igwaman tabi, mga tugang ki, ano yan, igwaman tabi ki, 20 aki. Okay? Ay, sorry. Anonymous tabi kang DNR, igwaman tabi ki, ano yan, igwaman tabi siya ki, ano ini pirang 5 aki tabi so empleyado kang DNR. Tapos mga tugang si Anonymous ng Maroroy sarong aki, si Jeril na Aranya 5 aki. Anonymous tabi Carrion family. Ano ni Angel? Carrion Farm o Carrion family ini? Carrion Farm? Family. Carrion family. Carrion family.
10 aki. Si Manay Meli sa DBM po ini anonymous, 4 na aki. Noel Manalo, 3 aki. Okay? Tapos anonymous tabi sarong aki. So pamilya ni Engineer Feli Mesias, si Joey, si Jake, Jude and Jed Mesias, 10 aki po. Tapos si Engineer Mer Ligaspi, mga tugang, 30 aki. Salbay District may 5 aki na anonymous. Tapos si Chabet, diyan po sa Costa Enterprises, mga tugang, 10 aki. Si Lowens may saro, and sabi ni si EVP Glenn and Mading Mayet Barcelon, 20 aki. Okay na ini, Angel. Nasa bakante pa ini, Angel. Okay na ini. Apo mo sa atin mo, Shirley, ha? Ining kay EVP. Si Elric Caden Villarasa. Yan, 5 aki. Si Angel sunag ko, kay ni. Tapos sa Maura Rotabi, may saro, si Dr. Alan Lucanyas and Engineer Luna. Dr. Alan Lucanyas, tulo. Engineer Luna po, tuluman. Atinates, tabi 10, nung Smith Shop, 50 aki. Yan. Thank you, amigong Nongs, ha? Nagbukas na pala sa branch kang nung Smith Shop sa Kumadkan. Adi? Tapos anong anonymous tabi sa US, tabi, ano man aki. Okay? So nung Smith Shop pala, nagbukas na dyan sa Kumadkan, Sorsogon. Okay? Tapos, salamaton tabi kay Sir Nestor Lumangaya, good for 6 children. Anonymous tabi, mga ngaranan ko pa, 10 children. Yan. Ate Babes tabi, ano yun si Ate Babes ni? Tulo. Yun ay no? Diyan sa San Roque, PYC Enterprises, 7. Si amigo kong anonymous, tabi, tapos si Architect Rani and Elibet Imperial, 5 aki. Thank you, madam. Anonymous tabi, tapos 5 aki pa. Tapos sa City Budget Office, yan, 5 aki man. Ano yun bako ni magkaiba ng City Budget, ay saro man sa ano, okay? Tapos St. Agnes anonymous saro, si Ate May Mayores Panisares, 4. Mark Brimon, 5 aki, yan. Kendrick Ray Sabala, 5 aki. Christine Bagangan, sarong aki. J. Ramos, 5 aki. Yan. Purokto Bagakay, sarong aki. Ini ikan maagida kay Angel, ini sarong aki na ini. Ikan maagida kay ni. Si Richie Yanson Pointer, sanggatos na aki. Kadakul na aki kay Richie Yanson Pointer. Pag-asa ng bayan, tabi 2, Bicol Drug Mart sama nito, salamaton tabi, 3 aki. Anonymous kan Banyadero, tinaw kay Derek Edwin, 3 aki. Si Padi na Bene, mga tugang, Iguasaki, 2 aki. Na. Anonymous kan Aquawell, 2 aki. Tapos si Ma'am Reg, 3 aki. Jess Blas Basco, ng Blanbank, 3. Ang Bicol University General Alumni Association Incorporated tabi, may 20 aki. Manay Arlene Laguno, 50. Dr. Milin, 50 aki kay Manay Arlene. 15,000. So tinaw sa kuya. Chinikihan niya ini. Dr. Melinda de Guzman, 10 aki. Dr. Kuya Roli, Dr. Roli Santua, Angelis Pizza, 5. Tapos anonymous ng DPWH, 10 aki. Okay? Actually, ang sagutong kuta ni Manay Angeli, Mading Angeli, 10. Kaya lang, nagkataon na nagapod man si Dr. Santua, di nga niya ko, banga nasa nagkamong 2 kang 10. Okay? O bueno, yan tabi mga tugang at sa tuya na gustong i-acknowledge tabi ng mga donors. Hindi po mga tugang sa wish ko regalo mo. Okay? O bueno, bago tabi sa mahiwagang tanong, karamon ta muna ang report ni Jimmy. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya po ang istorya. Ngunyan na paghapon. Alas 3:25 na. Susunod ang mahiwagang tanong. Jim, good morning, Jim. Good afternoon, Jim. Yes, salamat Abi, BP. Maray na hapon sa mga paraan tabay. Maray na sinyalis ini Tabi, BP, sa satayangon niya na palaog an Christmas. Dahilan si Gobernador Al Francis Pizarra, napagaraman niya to digdi sa mga polis sa Banuan kan Pulangi. Nagpaluwas na nin memorandum, executive order, napipa roll out na tabi, BP. So mga border control checkpoint. Okay.
digdi sa Pulangi baga nagkapira ini sa Barangay Agos, Lidong, sa Libon, Igwa, sa Bunbun, and nagluwas ini kaso bago. Pero sa pag-verify niya tungo niya na paghapon, mantinido pa man girarayan mga ini digdi sa mga choke points. Okay. Dahil dahil man direkta na susunod dun ining executive order ni Gobernador Al Francis Bichara. May protocol man pala ni BB. Okay. Dapat ang mataw man kan order digdi sa mga checkpoints. Iyo anal by PPO. Siyempre si PD. Correct. Tama yan. Nagpalawa si Gobernador executive order. Magigibo man guys kay Orden. Ana Albay PNP Provincial Director na nagdi-disperse o papabalik na sa mga original na destino kan mga augmentation force dige sa Banwaan kan Pulangi and Libon. Jim, kung halimbawa o di clarification lang ini. Kung dahil na dyan ki-checkpoint, paano nang pagbantay ta? Anong mangyayari sa mga maralaog sa Albay? Anong mangyayari tabi? Ayun na nga niyan ang posibleng rason man kung natasagod sa ngunyan dahil pa man totally nagpo-pull out. Dahil pa man nagkalipig po-pull out. Yung nga niyan. Okay, yes. Pag pinull out man ang kasi pull out to niyan. Ano na mangyayari sa mga malaog sa tuya na probinsya? Anong Laugon na. Gusto sabihin, Latusod na kang sarawayon ka na. Kaya nga ni, laugo. Paano? Yung laugo na nga ni. Paano na? pag nasa laugo ng maray, yun na. Pa-verify mo kung konfirmado na ini dyan sa tayo tigapot man nga ni digdi. Maski mga pulis digdi, libong ano na lang mangyari? O, so, mga pulis natural sa mga nakadistino digdi, papulsay na. Kung dahil na dyan kinagabantay, ano na mangyari? Ano ang requirements? Ano ang mga ano ang requirements, ha? Ano ang requirements? Pag malaog ka sa probinsya Kanalbay. Wala naman gay requirements kung pupuro. Kasi sa Legazpi baga, very clear ito. Sa Legazpi baga, klarado. Pag malaog ka sa Legazpi, dapat kuan ka, uning bakunado ka. Di ba? O may karga. Pero mula sa mga bakunado, garo may requirement. Di nga kulang sa requirements. O di ko nakalaog ka na dyan sa laog mismo kan sa tuyang probinsya. Ano na? Laog na. Therefore, laog na. O di, kung laog na, ano na? Pwede amo na. Amo na? Amo sabi sa liko, amo na kanan sasabi. Salbata ng buhay ta ini. Actually, dahil ko pa man nakukuha ang lado kanal by PPO tungkol sa bagay na ini. Iyo. Baka Pero kung tanawan sa aga sa programa, apunan ko si Gobernador. Interview to si Gob. Kung magkarilinawan man ang gadini ko. Ninawon ta. Dahil ko, maski mga pulis digniyan na nakakauron ko, sinda nagahalat may arami ngayon, iguan na ng executive order na pinalawa si Gobernador. Pero digdi sa Sainda, sa level ninda, wala man kami ngayon ba siya na magpuro lahat, wala pa man kami kapot na orden. Iyo baga. So, mapaluwas sa Sainda, ang pigalat man ninda, so, commander ninda. Yan ang sitwasyon ta BBP. Siguro, sa aga, malinawan niya ito mananggad. Iyo, laro kung tayo. Magin sa Albay PPO. Iyo, number 1, kung halimbawa, laugo na, paano tayo mo monitor sa mga in and out kan mga tao sa Albay? Di ba? Yan ang hapot. BP? Roger, so pinaluwas na executive order, pipa, yung section 1 niya, pipa lift ang checkpoint border control na tigmaman kan Philippine National Police. Pero may nakakagri din, nevertheless, reasonable restrictions may be imposed by the LGU of destination, which do not be stricter as those prescribed under higher alert levels and subject to the oversight, monitoring, and evaluation of the respective BIATF. So, ang gabat yaon sa mga LGU? Tinaw sa LGU? Roger. So, ang mga LGU, baga nag-impose pang kaito kang, so,
ma-register kang una bago ka maglaog. Iyo. Espas Oh. or yung iba pa. Hanapot Iyo. naman dyan sa mga LGU, siya mabantay. Iyo. Pahaga daw tabi pa di kopya pa di. Ya, may kopya ka? I-send ko sa'yo mo, Bibi. Sa messenger yo. Ayan, tama itong point ni Padigmar, di ba? So pag nakalog ka pa ng Jimmy Salbay, itatao na ito sa local government units. O, local police na magabantay man gayon. Iyo. Sige daw, clarify ta kimaray yan, di ba? Ayo. Klaro ta, ha? Okay. Pero as of now, tabi, Bibi, maski may nagluwas ng executive order, yaon din, ipigcheck ko sa border control. Yaraw pan, mantinido pa, dahil pa magpipupurol out. Okay. Okay. So yan tabi, Bibi, Yes. sa bagong press ko na informasyon ka Subago, taga Subago aga ni Baga, nailuwas niya to na wala pa manin na official na order. Pero kung yan igwa na, Iya. executive order 35 kundi ako nasa sala, tabi, Bibi. Okay. Okay, yan ang sa Sige. press ko kong informasyon na litigdi sa area kan 3rd District, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Ano may apod? Hello, good afternoon. Migo. VP, good afternoon. Good afternoon. Opo, yan sa border control, nareparo ko ka ang kabit na kapag sa probinsya ka nagbay, garo reactionary. Nang ilot sa DCGB. Iyo Ikaw. Maliksiyong ba yan si Jimmy? Iyo ba? Bilibo ka yan? Iyo. Pero pag abot sa Legazpi, action agad ang Legazpi. Naiinot sa Legazpi ba kaya? Oh. So siguro nasa pamayuman siguro yan, ano? Ay, inda. Sarawayon ka. Aba ko mag-uyon sa imo. Basta ako, nagdagog sa nagkabigatara, aba ko magsimbag. Bigla ka. Pasiraman mga tirada mo, Migo. Basta Magayon, so, ang pigatara magayon, mo, so, mo. basta ang pigatara mo, pigatang ugos. Hindi ako kaya ano man na reaction niyan. Di ba ako paghapoton, hindi ako masimbag. Noted. Yan. Sarawayon ka. Good afternoon. Good afternoon, Migo. Mabuhay ka. Joker talagang lalaki ini. Diba? Pag-iari sa bawang. One. Klaro unta. Tangan kita mabitin. Ano na. Pinarabad sa kuya ni, madali lang ha. Tayaan sa messenger ko. Pinarabad sa kuya ni Padigmar de la Cruz. Padigmar de la Cruz. Pinarabad sa ko. Pati si Angel nag-forward man. Pati si Derek Edwin nag-forward. Si Derek Edwin na Peralta, ha? Pinarabad sa ko ni Padigmar. Okay, basaon ta. Ngayon klarado ta, ito, Section 1. Lifting the checkpoint border control. All checkpoints border control manned by the PNP within the province of Albay are hereby lifted. Nevertheless, reasonable restrictions may be imposed by LGU of destination which should not be stricter as those prescribed under higher alert levels and subject to the oversights, monitoring and evaluation of the respective BIATF. O tinong kwenta sa LGU sa mga munisipyo Buda Syudad, Buda, mga tugang an may responsibilidad ngunyan susog sa lifting na ini, iyo po ang Barangay Interagency Task Force. Iyon na ito sabihin, inang kasibagan, kangapot ko kay Jimmy. Separability clause. Should any part of this executive order be declared unconstitutional or invalid proper authority, the provision effective blah blah blah. Iyon na. Iyo na ini anpigsa sa ang simbag duman mga tugang sa hapot ko kay Jimmy. Klaro na. Okay? Tawara na dyan, haliw na ng mga kwanaan dyan, mga tugang sa Pulanggi. Pag nakalaog ka dyan, librido kang makalaog ba ka dyan? So LGU, magdataw tabi ki, magkakanigo na kung taga sa kang munisipyo syudad, iyo dang mapat, duman ang gabat sa mga LGU. Ngunyan, taduman ang sisaypan dapat na magtrabaho, ang matrabaho ngunyan sa mga kapitan.
sa Barangay Interagency Task Force. Okay? Klaro ba kayo na di? Very clear. Saga, babalikan ta iyan mga tugang. Tan may obligasyon mo yun na magabat. So mga barangay na dyan nyo, iyan ang sa itong pag-iristoryan. Dumana sa programa ng Morning Ihirit or ang hapon. 8, 3:35. Oras sa Pilipinas. Sa samuyang pagbabalik, ang mahiwagang tanog. Kalipas kayo Ang oras hatod sa Indokang Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Beer na beer. Tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Diyos maray na aldaw sa lambang Ligaspenyo. Ini po si Junjun Chan, aki kang sa indong padaba na dating konsihal na si Siloy Chan. Sa ngaran, kang samuyang pamilya, minapaabot kami maugmang Pasko asin magayagayang bagong taon sa lambang saro sa indo. Ang Pasko, sarong panahon ning pag-ugma asin pag-andam sa pag-abot kang sa tuyang kagurangnan. Lugod, magreinar ang pagkamuot sa lambang saro asin pagkaburugkos ning lambang pamilya maski na ngani nasa iraram kita ning kadipisilan darakang pandemya. Sa giraray, ini po si Junjun Chan, aki ni dating konsehal Siloy Chan na nakikihuron sa Indo. One more Chan. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na at labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right for a healthy Pilipinas. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahalit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluyaan sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray, asin healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ng stress, asin mag-inom kitamang vitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust astig to. Importanteng pagirondom ang Robust bako bulong asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Harapin ang hamon, mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na kapaskuhan kay Nong Meat Shop dakol kanin choices. Manok, karning urig, longganisa, hotdog, skinless. Digdi man makukuha ang tusino hali sa Pampanga, siomay, ham, asin iba pa. Ang mga barato asin garantisadong mga produkto ni Nong Meat Shop makukuha sa market side Kapantawan, Legazpi City. Apwera digdi ang Nong Meat Shop igwaman ng dampa kung saan pwede kang magpaluto habang nagpapa-car wash. Available ang mga lutong bahay. Pwede kang magpaluto, araw kang kusidong sira, igwaman ng seafoods asin iba pa. Ang dampa ni Nong
makukuha sa Imelda Roses, Tahoe Road, Legazpi City. Merry Christmas and Happy New Year! Nung meat shop na kita. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust makubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helak. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po ni Congressman Fernando Dini Cauledo na kami. Hiniho niyang produktibo Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 071 series of 2020. Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakunado man, bawal gumamit ng boroton. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Nay, ngayong 6 months na ako, araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapa-breastfeed mo sa akin.
Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complimentary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Panahon na naman yung Kapaskuhan. Panahon na naman nin mga kaugmahan, asin pagtiripon nin mga pamilya, asin mag-aramigo. Alagad mo niyan sa tahaw nin pandemya, ang pagselebrar nin Kapaskuhan, igwa ni mas nararong na mensahe. Iyo ang pagpagirumdum kan sa tuyong pagmakulog sa satong kapwa, urog na sa mga nagtitios, siring man ang pagdadanay ng pagkamot sa mahal na Diyos. Lugod na manunumpungan tang umboy na Jesus sa satong kapwa, bakusan ng ngunya na Pasko, kundi sa gabus na aldaw ka sa tong pagkabuhay. Kay iba, Right, sige. Balik kita digdi sa tuya mga tugang na programa. O na po ang satuya na mahiwagang tanog. O tamang-tama may 15 minutes kita bago tabi magabot ang alas 5 nin hapon. Alas 4 nin hapon. Hindi po mga tugang sa tuya na programa. Okay? O madali lang ta. Good afternoon. Ay, ano yun? May nag-spark ng kuryente? Pwede tawagan APEC, may nag-spark po dito sa salon katabi po ng BDO Bank Daraga. O sige, i-forward ko ini ha. I-forward ko tabi ini na sa may BDO may nag-spark na kuryente sa Daraga. Okay, sige po, salamat ha. Ngayon na nga, okay po. Forward ko sa APEC. Yan, okay. Baka di kayo nagdadangog ini, masabi kan, pigisnab ko. Bako John. Masabi kang pigisnab ko so ano yan, sabi ko pigisnab ko so text ko. Okay, o bueno, digin na kita sa mga mahiwagang tanog. Ngunyan hapon, ito. Ulit. Ulit. Again. Okay. Sige daw. Sige daw. Ano pa mahiwagang tanog? Mga tugang 100 pesos tabi na premyo. Ngunyan tabing paghapon igdi po sa satuya na programa. Ang premyong yan, sabi sa ko ni Richard, ako nga isaran ma-premyo. Kung maukod ngayon ngunyan, pero ngayon pagday ngayon, ika na sa aga. Nagkakuha ang abunaran. Nagkakuha ang nagkakuha ang abunaran si Richard. Hen, malapit na alisin ang COVID-19 program. Taduman sa Europe, na-relax na ang politics Singapore and Taiwan na restriction. Herd immunity is no effect. Live with COVID kasi. Win-win solution nila is quarantine and seek no vaccination or not sick. COVID cannot be eradicated. For compliance on COVID-19 vaccination percentage na lang and to be accomplished by the leaders. UAD? Ito. Sandali lang ha. Hello, good afternoon. Good afternoon, Mr. Henry. Yes. Ano po ang tanong, kapatid? Tanong. Isang balding graba, itinataktak. Malayo po ba or malapit? Medyo kanho eh. Parang Legazpi Mauraro. Ay, wow. Salamat. Bye-bye. Maripay nang itong para aputang ito, may nagmaon siya. Electric pando, pinander, tapos biglang nagdungdong. Mali. Nag-under po na motor. Mali. Clue please. Madali lang ha. Fully vaccinated naman po tabi ga boss. Ayan. Sumanok kinapitan so iko ginuyod nagtatanog so koko sa ginuruyod na parel. Mali. Sabi ng pulis, dami mong tanong. Hihihihi. O beno. Gari uday man mo ko din eh. Tabi, kanakol pa lang kang reaction sa tuya na kwan. Josie, ay. Okay, sandali lang ha, Isus ko.
Oy Angel, uni palanso naghapon sa tuya kasapon ng taga-kampo. Diyan na lang ako masimbag ka ini. Alright, tubig na sa gripo pigbolos. Ang nag-andar na motor or auto. Okay. Sala. Sala. Ay, ito, may nag-apod. Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Ano po ang tanong? Pigsit-sit na bye-bye. Piga no? Pigsit-sit na bye-bye. Ano sid-sid? So, piga, liso. Saligsig. Pigsaligsig. Saligsig, oo. Iyo. Oo. Sala. Bye-bye. Ano pangyayari sa Maabaka? Madali lang. Ma'am Jocelyn, may lang po ta. Apo na takatod-tod. Ha? Ako nagdadangog kangon yan. Apo na taga po. Pili ka po mag-apod mga alas 4 gayon. Pigoyod na case can beer. Sala. Pili ka po na mag-apod gayon, Madam Jocelyn, mga alas 4. Ginoyod na dustpan. Papahen, ukod ko, badil-badil sa naki. Sala. Ayun man ang gada. So, ayun man ang gada di. Sa badil-badil man ang gada na nagpupurok-putok. Okay. Bueno. Bueno, ito. Gariman, tuwing sa nag-arapod si mo, tinaon na suklo. Gariman, tuwing sa nag-arapod, tinaon na so sarungklo. Iyo baga suklo ko na tinaon sa endo, piguguyod. Ang hula nindo, ano po na piguyod? Yan. Yan po. Tinaw ko na baga suklo. Ang kwan baga, piguguyod nga niya ko. Ano ang piguguyod? Yan. Okay? O yan ang dapat klo. Mixer, mali. Ano ba? Piguyod ang mixer. Pigbusol na kariton. At aguyod nga ni. Sigid na ginuyod sa paril. Mari. Wala talaga? Wala dito? Walang tumama? O sa globe daw. Baka may nag-text mga tugang sa globe natin, Baka may nag-text. Ginuyod na dustpan. Mali. Sikunta daw sa Facebook Live, Piguyod na pala. Grabe. At ang klungani, sarong bagay na ginuyod. Ano ito? Hello? Hello, pwede mo ulit? Yes, sige po. Piguyod na wheelchair. Sala. Pwede ba maulit? Saro pa. Ulit tatala to sunta ka na. Saro lang. Oh, sige, saro pa ano ito? Piguyod na tukawan na may rida. Nagulpi. Talaga. Lalong sala. Yun ba? Sige na. Bye. Ito. Sandali lang. Check natin sa Facebook Live. Baka igwa, masupog sa mga texter. Plastic chairs na ginuyod. Aha. Jeffrey Santos, ang plastic chairs na ginuyod, medyo harani na. Medyo harani na. Medyo harani na. Pero bako tabi siya plastic chairs. Yeah po. Bako tabi siya, amigo, plastic chairs. Ginuyod na kagkag. Sala, sabi ni Ave Maria Purisima, tindino, tanog ko kay generator pagbukas, mali. Nag-start po kay autong jeep. Mali po. Taga-tinago po yan si Javier. Pwede po mapasabay. Ay, tapos na po sa Wista. Sorry po, Tin. Sorry po, Teresita Jacobo, taga-tinago kineto. Good afternoon, tabi. Ay, Madjo Triñani Samar, watching from Burabod Elementary School. Ay, nasa Burabod ka na po. Nasa ngon yan, Ma'am Ja. Ay, Ma'am Marjo. Then ako nakakaagi lamang dyan. Ang Burabod, agi-agihan kang kaya ka nag-uli ako dyan sa Makalaya. Good afternoon, tabi dyan. Marjo Triñani Sumar. Sumar. Yan. Nag-isat sa Burabod ka na pala, madam, na-assign. Regards mo ako sa mga teachers dyan. Tamabot na panahon. Mag-earlingan kita dyan sa Castilla. Richard, Buda Arvin, Mabot ang panahon, mag-earlingan kita sa Castilla. Siguro, mga 10 years o after 15 years.
the most is 10 years, magirilingan kita sa Kastilya. Mag-ororon kita para sa mas progresibong Kastilya. Ade, ang pag-uswag din sa rong lugar, dapat kasabay na pinagkukonsulta ang mga konstituentes. Ano ang pangangaipo kan mga tao? Iyan ang dapat natatrabaho niya to. Taday pwedeng ang sisay man na nagkakandidato sa ngunyan, iyon nagbubuot kang plano. Invuelto dapat ang tao sa komunidad, ang mga botante sa komunidad, tanganing oras na kita makatuko sa pwesto. Iyong gigibuhon ta, iyan ang pupunan nin pag-asenso. Anapod kan, participatory governance. Galing nga mala niya nakaon mo niya na hapon. Hello, good afternoon. Anong tanong bigo? Plastic bottle na siguyod. Plastic bottle na siguyod. Ano? Plastic bottle na Plastic bottle na ginuyod. Boss, pangaran. May na? Bye-bye. Sala. Basta ginuyod siya, Durabox na ginuyod, Chin Black. So para tinda, baga kaya nagaguyod. Dahil mali, bako po ito, lamisang plastic ginuyod, sala. Ginuyod na yer, mali, lamisang plastic, mali. Hello, good afternoon. Hello? Ano, Kuya Henry? Ano? Yes, taga saan po? Santo Domingo. Opo. Anong tanog? Ginuyod na sa akong tanok kulaon. Anong laog kan sako? Basura. Isos ko. Di man kitanugan. Ang tanugan, maragkot. Latuson ta ka. Sala po. Sala. Bye-bye. Alas 4 na. Yaw na si kagawan ng dawal. Takong kan sapatos na ginoy. Mali. Hello, good afternoon. Hello? Sir? Yes. Taga saan po? Ang ginuyod po na planggana. Taga saan ka po, ma'am? Taga saan ka po? Taga San Francisco. San Francisco. Ano pong planggana? May lago dahil. Para po. Ha? Para po. Ano siya? Plastic o stainless na planggana? Stainless. Stainless? Stainless po. Ano pa? Stainless na planggana. So aluminum, palan aluminum. Apa. Sala. Plastic. Sala. Ano pa? Ano pa? Plastic, aluminum, sala. Ano pa? Ano po? Bye-bye. Thank you. Saka baga, ginuyod na styrofoam, sala. Ginuyod na tok, mali. Bakal. Ginuyod na sofa, mali. Ginuyod na lat, mali. Ginuyod na kadena, mali. Ginuyod na balde. Sala. Aram nindo, ini John. Pambira nga ako makahiling kayo ng ngunyan, John. Pero pigagamit ini. Hello? Hello? Yes? Ano po? Andador po. Maulog na naman kaya. Sala. Urat na tao. Bye-bye. Sala. Pinatusunta ka. Makonsilo ni. Makonsilo. Ito. Una simbag niya, John. John, una. Sabi kang text tang Sara. Politikong abno na ginuyod. Grabe ka man. Grabe ka man. Mga tugang, salamat. Kasi ng pagkantao. Sa aga naman. Unang kluko sa hindi na masarani. Araw, ini John. Pigagamit ini John kan mga... Bako ini sa mayaman na gamit, John. Bako siya tabi sa mayaman na gamit. Ha?
Ginuyod na student chair when Madridano. Sa lapo, plastic na lamesa. Ginuyod, mali. Ruleta, mali. Maricor Basilan, mali po. Jeffrey Santos, mali sir. Diba? Ini po, bako ini masyadong garamiton yung kan mga mayaman. So mga garong middle class, nagtagagamit man ka ini. Pero ang pinaka nagagamit talaga kayo dyan, sa mga common tao dyan, mga common tao. Buda ngunyan na, ngunyan dyan na kuan, ngunyan baga dyan ng Pasko. Nagagamit ini dyan. Nagagamit ining bagay na ini para gibuhon kisarong bagay. Saga na po. Baka makataram na ako kan tunay. Salamat kasi nung pagantabay. Goodbye. Mabuhay. Kakawan ng dawal. Tudi sa GB. Susunod na. Punan ko ngayon. Regular dapat na pinapacheck up si baby sa health. Panahon na naman yung Kapaskuhan. Panahon na naman nin mga kaugmahan asin pagtiripon nin mga pamilya asin mag-aramigo. Alagad mo niyan sa tahaw nin pandemya ang pagselebrar nin Kapaskuhan igwa ni mas nararong na mensahe. Iyo ang pagpagirumdum kan sa tuyong pagmakulog sa satong kapwa urog na sa mga nagtitios siring man ang pagdadanay ng pagkamot sa mahal na Diyos. Lugod na manunumpungan tang umboy na si Jesus sa satong kapwa bako sa nangunya na Pasko kundi sa gabus na aldaw kan sa atong pagkabuhay. Kay iba kang sa kumbilog na pamilya asin lokal na gobyerno kan Santo Domingo ini po ang sa indong amigo asin servidor Mayor June Aguas minapaabot ni maugmang Pasko asin ligtas na bagong taon sa indong gabus.